Feelt nach ee vun hinnen an do gesinn ech. Ech wënschen dann vill Spaass. Gesammelt hir Youtube Minutten. Dann ass bis herno fir den aneren CW. Bis dann. Pizza eiskal einfach weiter wech. Let's go. Also si lescht Kéier hiren éischte Match bis elo deen se och nëmmen haten, den Agathe och muer eréischt gespillt. Haten se gläich gespillt genau géint d'Géigner vu leschter Woch. Heescht um Pabeier hier misste mer och kënnen do mathalen, wann net souguer och bësse gewannen vläit. Vläit gi mer och do aneschters geléiert. Kucken. Let's go, Jungs. Wéi och nach an deng Bemerkung souguer. Do ass ee midd. Merci. No, mal. Ëmmer een vun hinnen. Ah. Do ass se. Da is er ja. Ja. Dir sidd all prett? Yes. Ja, natierlech. Ja, si sinn doch dann Start. Normale Start wie immer. Okay. Schlimm, ohne Brille. Ja, Ja. Wat du grad so. Oh, Si si huelen se och. Mario Kart Stadion oder wéi? Wéi ee Stadion? Den éischten, also déi alleréischt Course Mario Kart Stadion vum PSK. Ah, okay. Shit. Muss den do iwwerhaapt nach sichen? Kann och direkt soen, okay, ech wielen déi. Einfach, einfach, einfach de Controller wechleeën. Good luck, have fun. Good luck, have fun, boys. Good luck, have fail, guys. Kappa. Nice food. Haaptsaach se hunn een aus Mexiko. Mhm. Na déi schwätzen och habla habla. Deportéiert. Ass ee fort wéi vun Iech? Nee, si ok. Lol, den Team Rape. Sinn mer grad onsécher déi Red Shell ze schéissen. Merci. Den zweeten. Dat kënnt vun hinnen oppassen. Okay, merci. Ah. Scheiße, das war noch eine Vierpassen. Schade, ich muss mein, mein Ding ist noch halb wann ich. Getroff. CO2. Sind wir noch dabei? Ich Nee, geh noch einen Shortcut. Zwei Red Shells scheißen. Nice, nice. Das war Alter, Guck, das ja, Fort Alter. das direkt. Alle schon für den ANSC auch der Yes, okay, yes. yes. Hab bisschen Stunde getroffen. Die Teamwipe sech. Ist im dritten. Shrooms. Nee, das ist am letzten. Sind dritte gerade im Moment vielleicht Umhang treffe. Bin nicht sicher. Ah, je weiter, Tore. Äh, nee, ich, ich gut noch gemacht mit. Ah, die wird wahrscheinlich die Windstadt von mir geholt. Ist schon im Item. Ich krieg 10 Pilze, ich kann unter Shortcut holen mich. Das mir gut machen, der Brain State. Oh, nee, die Bombe am Schluss. Oh. Dat war dem Gabi seng. Aber 8 ginn es ja, ich grad noch 9. Nee, zéngten, well Buh. An der och nach seng Platz verluer. Rip, dat ass vill Minus. Hm. Ja, bei mir war et schon eng Kéier e bësse gutt gemaach an dono krut ech nees alles e bëssen nach angeflunn. Oder ech hat e Moment, elo zum Schluss och de Moment gehat mat der Déngens. Kupa Schon net gut. Großstadtfieber. Okay. Großstadtfieber, okay. Ja. Ja, ech menge soulaang ech ech hätt ech net gutt genuch op déi Bomm do reagéiert. Ech weess net, ob ech hätt nach kéinte laanscht kommen, vläicht wann ech ganz un der Mauer gepecht wier. Duerch wat bass du nach Zweete ginn, Eric? Ech sinn Zweeten. Jo, duerch wat? Du waars jo Éischten. Ah, ma ech krut nach eng Déngen an d'Schnëss. Keng Dodges méi gehat, ne? Mä mat der Banann getraff giff no vir. Dat heescht, du goufs gebananesnappt. Geil, so de war awer de war net am Du hast éischte minus Platz. 10. Oh. Also Ja, sie hatten 1, 3, 4 an hatten 8 an 10 och nach hannen. Sinn och minus. wir können awer nach alles gut. Ich habe vielleicht noch mein, mein, mein Green Shells gut auch gesagt. Und Déi Schwätz sinn ech lo fortgeknuppt ginn. Mein een ee vun hinnen hat sou Dräier Dräier Green Shells ronderëm sech dréinen. Hues de da getraff lo ass et schon Serie 4. Wow. Getroff. Ich krieg im Moment Pilz da, oder gut. Hat mir getroff. Ich guck mir West Ah, kann auch schon, ne? Schéiss elo eng Green op der Geröd, ne? Pass op. Sie grad War net eben. mäi, gell? Ech mengen, war nach der eescht, deen nach komm ass. Schéissen Twatschall nach, ja, dee Boom. Äh, Nice. schon ee fortgesnappt. Ja, Den nice. zweiten lo. Bisschen wenig alles. Mit den een Was anzuhören ja. gëtt schwéier fir mech. Ich, ich wusste grad grad über den, bei dem, bei dem Slalom Piste, do waren 4 oder 5 Leit déi do gelungen an äh, Ech hat wann du warst dritte ne? Das sind drei, ja. Okay, dann äh, halen ich mir Webstell. Schéiss eng Red Shell op mech, well ech nach een Dodge muss Okay. um Item lass ginn. Ech hunn nach e Boo. Komm, dat war genuch? Ja. Ja, ass okay. Ech Boo ersetzen. Okay, si, si si mat Pilzer hanner, hanner mer, also si, ech ka si Dräi quasi Red so Shells, Serge, okay, never mind. Du séier gedodged, ne? Ja. Mir nach 2, 3, 4 de Moment. Ja, muss wissen, wo sich halen, dann ass dat ass nicht gut. Ech hunn Ja, ja. Red Shells, also. Ja, der kriegst dann die ageholl Hase. Okay, ech krut eng Platz Ja, vun de Wagen, dee Ja, mam okay, well Stär entstanden ass. Wann sie leschte sinn ass et okay mat 7 Si awer. hunn, si hunn, Okay, mir hunn am Fong Bëssen noch eng opgeholl. Stéck. wësst Dir. Mir si hunn ëmmer nach 3 Stéck op Platz 1. Dowéinst hu mir Platz 4, 5, 6. Ja, déi 10 mat 5 hannen. Gutt. Ähm, wer wëll da goen? Elektrische Rennpiste. Ja, Okay. oder Botschaft war es besser als was ich mir vorstellen also. Ja, ech, ech hunn ausnahmsweis hunn ech do net gesackt an der Kéier. Ech mengen du waars elo 10 Matcher net dobäi oder 3. Mir huele mëttlerweil kee Wippelweg méi, mir huele Großstadtfieber. Sou krass ass et mëttlerweil. Ah, okay. Well Wippelweg, mir hunn ëmmer Bottom 3 oder sou gehat, dat ass zwar een Éischte ginn, mee de Rescht war dann hannen. Ah, also ja, ja. Kleng mol op op puer Strecken eenegen iwwer zesummen trainéieren. Großstadtfieber ass a leschter Zäit dat do war och gutt qua basi erëm alles opgeholl vu virdrun. An ech, an ech perséinlech sti lo gutt op den hunn SNS Rainbow och gären. Dir dat gesinn. Hä, mir kréie scho nees eis. Ja. Dem Erik sei Ech muss Dank. just wëssen, dass ee bei hinnen, deen heescht am Discord Gamma, deen ass och mar grad Wiermer gefuer, déi gi gären op Shop, dat Schock, dat hu jo elo nach gesinn, oder? Äh, ja. Muss alt heiansdo e bëssen oppassen, wat se vun Items hunn, an si maachen och mat Counter, dat heescht, dat mierkt der net, wann den Shotgun plus Dodges, ne. Och kucken elo, ob se net vläicht erofschocke wëllen, also weiß ech jo. Joey dréit, ne? Mhm. Hey, cool, bass du drun? 3. Okay, schon die 1000 Ah, 1000 What? Bottom 3 muss man. Bottom Was? 5. Green Shadow That's a blue one. Een Teamkill vun hinnen. Okay, ich konnt neu coveren e bëssen méi. Een hat op 2 eng Ratcher. Ich krut Dräier Bonn, Dräier Scho. Ja, Dräier Greens. Probéiere laanscht den Lol. Ding ze kommen. Ah. Probéiere lo mat mengem Items déi lo ofzeschéissen. Mech krut eng Ding jetzt. Ech hunn e Boo. Sinn op Blue Shell 4 mat, ënnerwee, Blue Shell Jetzt ënnerwee. kommst du, ja. sinn op 4 mat äh, zwee Pilzer ënnerwee. Ech kann net hier kommen e bëssen. Dat ze stören. Oh ja, Tein ass ganz gut, Tein ass ganz gut. Ja, dat och Dräier Rats, pass op. Ah, dat trefft mech. Ah, fuck, schon eng ze vill geschoss. Pass op, Ben. Bist du Blue nach, oder kriegst du nach ee getraut? Den Ego vun enger Mathe, vun engem Part Mathe Blue Red ass net vun mir, okay, gutt. Ah, dat ass awer net gutt mat hiren Top 2 dofir. Nee! Oh. Ah, déi Green. Oh, dat war so war eng komische Chance. Oh, so Kopf. Ech huelen e Shortcut. Dat hëlleft näischt, déi Top 3 ass sécher. Oh, Ech hunn an den Dingens gepusht. Also ech hunn 3 Teamkills elo gehat vun iech. Déi Course déi mer verluer war wëll den Ufank direkt dann net opgepasst huet, sinn ech ze Ja, zwee ech dofir sinn schlecht gewonnen. nach Déngens bei der Schwanz gouf ech hun der Queen nach getraff gell. Ja mee du muss de Réckspigel och kucken Ech hat Joé den ne? Réckspigel, d'Queen war riicht duerch gefuer, op eemol war se op eemol lénks sou bam wéinst der Mauer. Déi Green do war komplett meng Schold, well ech hat de. Gutt, ech kann Eeler och treffen. Marius Spitze GBA. Yes. Sinn extra no riets gefuer, dass de mech net trëfft an da kënnt se awer nach vun. Dann ass den ass de falsch ass de falsch gedréint, war falscher Plaz ofgeschoss ginn, ass nach wéi ginn geknallt huet ech gekannt. War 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 eng schlecht Greenshot. An den Ufank war och net gutt. Ja, Ufank direkt eng Bottom 5 gehabt, da war d'Course schon Ja. duerch esou Till geschriwwen. Ne? Ech hat dono nach mat Golden Mushroom, Superstär an Planz nach eppes opgeholl, mee normalerweis frësst Planz och Triple Greens einfach fort an huet do just eng geholl. Ja, da ist nach de Joy erëm mat dem blockéiert. Ech wollt schon äh, ech hu scho geduecht et kéint. An dann ass net gutt, do sinn ëmmer Strecke wou si huele fir fortzezéien. Alles gut. Ah, Mit 8 und 3 und 3 Also, du hast mat der Wett ze lang gewaart. Du hast 3 Kéieren der Zäit gezeschéiss. Huel der hien elo, hien huet 3 Shrooms. Ah, geht natürlich. Nein, ich gehe gewett. Nee, ich Ja, bin du gewett. hast Ech gouf direkt. Nee. Ah, Da war vier mal geht's ab Zia, nee, was? Ja, si elo eng Top 2. Was soll ech sterben? Sie hat 4, 5, eng Mal. Ech si leschten. Ich guck 3 Shrooms. Nein, ich muss das nicht. Elo Stör, ja, oppassen. Oh mein Gott, was ist das? Schubu, hutt Dir eppes Wichteges? Jo, nëmme, ne. Klauen vläit déi Greens dofir, ne. Nee, du hues meng Triple, du hues meng Triple geklaut. Ah, rip. Nee, nee, ass net schlëmm, ech hat Superstär nach. Ah, okay, ass gutt. Na dann, äh. Mir hunn eng Bottom 4 oder eng Bottom 5, nevermind. Ech si Véierten. Ass net gutt, sinn Top 3. Bëssen ass selwer, ech kann näischt méi maachen, ech ginn getraff hei erëm. Ja ech kann näischt maachen, ech hu schon zwar Superstär, mee Mushrooms si besser wéi Superstär. Ja déi Streck ass. Läit net un der Streck. Also nee, mee ech soe si déi Streck gutt trainéiert dowéinst. Dass all Géigner huet déi do géint eis trainéiert ne. Vläicht muss mer dem och mol eng Kéier trainéieren, fir dass wa mer e Counterpick kréien, och eppes do kënne maachen. Ech sinn se gutt gefuer, mee also jiddwereen huet se wahrscheinlech gutt gefuer, mee et ass d'Saach einfach, wann si et besser ofgespillt kréien, ass eng aner Saach. Jo, Mee just bon. Piste. Okay. Ja, okay, dann äh, ich mir géife bei der Streck bleiwen. Net wa si Top 3 hunn an 5. Ah ja, grad, grad dann ass immer geil GBA fir mat den mat de Schrummshortcuts ze huelen. Dat ass richt zum Schluss gutt. Ja, dat ass de Problem. Ja, dann hunn wir Grip. Ich muss eh selbst méi Gewiicht huet. fuck? Wéi sinn ech vun där Queen getraff ginn? Ech war hannert dem Pneu, ass säitlech komm. Nice. Ah, nee. Bumerang ass schon mat zerstört. Werden. Sie sind nur ja im Moment. Oh, kommt die da Lol. Ich hab für Du warte mal den Pilz. Der war von ihm kommen, nicht von mir. Ja. Die Vario. Stell das an. Ich brauch keine Revolver, die Dinge. Ah, sind nicht gegenseitig auseinander. Sorry. Ah, nein, Mann. Nee, de Sorry vun Dings gesat, Ah. well ech hunn hie warscheinlech mat Superstärung geklot. Was denn? Ich gouf nach véierten. Dat Bescht wat ech nach erausschloe konnt. Deech lo Yoshis Piste oder wéi? Jungs? Yes, yes, yes. Okay. Course gëtt en éischten Team. Éischten 3 Sekonne vum Match vum vun der Course decidéiert. Wann déi wa mir eis maache kënnen, datt si vir sinn, dann dann nächst Woch gezunn. Sorry, Bart. Dee Wagen, deen dréckt mech fort, als wär ech e Lightweight. Ass och e Problem, ech hunn dann e bëssi un den an de leschte Coursen, ech ginn déi ganz Zäit dann a Mauere gepusht oder erofgepusht a sou weider. Dat heescht, ech mengen ech wann Wa lo e bëssi, wa lo e bëssi méi decisiv war, ween wéi vill Punkte krut a sou weider, dann probéieren ech Vario mat mat dem Leaker do mat aus. Kucken ob ech da manner ronderëm geet. Ech hu Rosalina wat als Heavyweight zielt an ech Aber ginn das gezwéckt vum Vario als wär ech e Lightweight. Also jo, ech soen net dass dass dat wat s fortgeet, sondern verschidden Ënnerklasse vun de Weights halt, a wann s du Als Rosalina bass du meescht ee vun de méi liicht a méi liichten Heavyweights for lack of better term. Lusha kennt. Ech hun näischt zum Dodgen. Natierlech gi. Schëtzeen. Also wann ech lo net déi éit do Ech ginn nach Drëtten. Ech si Siwte ginn. Dat war däi Blëtz. De Schock huet mech gekillt. De Schock huet mech gekillt, soss wär ech Drëtte bliwwen. Oh shit. Also hien ass een, ech war, ech war éischten an ech hat eng Wedge elo Ey, wann ee wëll laanscht mech kommen, dann halt, weess de, déi éischt Plaz kréien, da muss en hannert, muss mech laanscht, hannert mech laanscht goen. An da gi vu menger Wedge getraff ginn. An da hunn ech mer geduecht, ech wär bal nach duerchkomm. A wat elo fir eng Schleck? Wat weider gären. Hu mer da net gespillt, oder wëlle mer soss en huelen? Déi ass gutt rum! So war die Abfahrt. Du musst mal suchen. Äh. Abfahrt. Okay. Okay, da war die Abfahrt. Ben, okay. Das war nur. Okay, face. Wéi ass de Ben muted? Well ech, wann dat, dat geschitt dat wann eng großen Nee, ech mengen éischter dass grad bei wem do dann. Jo ech si gemuted well ech all Course geteam hunn, just nach ginn de Serge op déi x-te Kéier d'Bëtschel erëm 110 vun Terre laanscht, also ech hunn net vill ze soen. De Joé hält eng hallef Ronn laang dann och dee Bild do zum Schluss. Bon, en huet jo nach de Schock herno gedodged. Ech hat nach e Stär gehat, ech wosst et jo. Mee wann s du random hëls, dann kënnt eng Sto also ech hat an dann zielt et awer net als Minus. Nee. Dann ass jo gutt. Ech war mer net méi sécher, wat dat do geet. Das heißt, du stehst eng eng Tonne no vir. Sorry Ben. Ech hunn net erwaart dass déi nach iwwer d'Band dech erwëscht. Oh komm oh. Oh Gott. Ech war sowieso getraff. Oh nee, die, ich, die soll wirklich scheiß System noch abwehren, dass die Patch net eh die neu hier ass. Nervt mech. Bomb war vun dir, ne? Die Bomb war den Crazy 8, meng ech. Lucia kënnt. Ech halen nach mein mein. Ja, okay. Schon kënnt kee Schock nach, ech hun grad voll Chulo en Goldpilz, ech probéieren deen ze halen elo bis bis déi lescht Course Kéier halt. Okay, dat war eng nice eng nice Action. Ech war nach frou besser net déi Blue Shell. Nee, déi ass net So, los duerch. Ech hunn e Schock. Ah, ech setzen an, ja. Okay, ech sinn nach Zweete ginn. Nee, bon. Ja, dann ganz gut. War gut, nice. Oh Mann. Wann den Ding ist schon bearbeitet. Okay, noch Gëmmer sinn eng eng Mënsch ugewisen. Krut kee Boost doduerch. Das ist alles beieneen. Wer ist den zweiten? Ah, muss man nicht mhm. Das ist ja noch gegönnt, Mann. Schon kann man zum Glück die Kurs gut genug. Wegen der Scheiße auf Ketz. Äh, hallo? Hafenstadt? Okay. Mm. Hm. Oder was siehst du, Pingo? Sie hunn, wat haten si, wat wat ass eis Motivab gewiescht? Si hate lescht Ronn Mare Pëste geholl, GBA. An keng Ahnung, ech. Lo hunn se de Escadron. Wat solle mir dann huelen? Boah, spillt noch de Escadron. Ech mengen, mir kruten nach net Zwee Leit. das Gefühl, großen Druck kommt, die nächsten großen. Dann. Einfach mal net. Also schon hat sie gekannt. Nein. Oppassen, Banan. Den Item schießt Sinn ass néngten. Zweeten. Wenn auch immer den eng mat irgendwelchen Items machen. Sieben Wie war Bluschall? So ech net. Also ech hat schon keng Bluschall. Mm. Digital. Wonach? Steinblockruinen oder staubtrockene Wüste vielleicht? GBA. GBA ist mal Mhm. Ja. Ech hat schon ageloggt op eppes anert. Okay, klingt gut. Ähm. Ähm. Hm? Also denke ich. Und es sind zwei Strecke schon der, die Waage gefuhr sind. Zwou? Man sieht ein bisschen Kick-Effekt, ne? Verständlich. Genauso für Oh. True Blue. Die sind echt dann. Also ënnerwee. Oh, Komm mat Kugelwee. Hoffentlich gut, ich nicht, würde mal, oder? Ah, ja, geil. Geil. What? Da war Frisch aus dem, äh, aus dem Kugelwilli rauskomm, klatscht äh, Greenshell an d'Fress kommt. Hey, Ben! Let's go! Wieso pumpen das immer so? So Sterne oder so? Oh Gott. Oh Gott. Drei Greenshell sind. Da geht die Katze op dech, geil. Ass den Zwee nach am Liewen oder net? Ja, dach, sinn nach ze bliwwen. Ja, gutt. Waarden. Let's go boys! Connect! Cheap cheap nei Counterpick vun eis. Dat ass keen Counterpick méi, dat ass einfach nëmmen mir goufen, ech gouf beispillsweis eng Kéier zweet Ronn Chance fir ze fléien, Green Shell direkt ofgeschoss, drofgefall, ginn vum Lucky Two ofgefëscht. An dono déi drëtt Ronn, wou ech jo gesot hunn, ech komme mam Kugelwilli, grad ass Kugelwilli fäerdeg, patsch, kréien ech d'Green Shell an d'Fress. An ech sou. Ech si grad d'Animatioun wor fäerdeg gewiescht an d'Green Shell flitt schon no hannen, boom, ofgeschoss. Mee ech krut déi ganz Zäit esou Bounce meng ech vun den vun de Stären déi um um Buedem leien. Awer dat hunn ech bis do nach guer net also nach guer net krut oder bemierkt oder esou. Du mengs dass de vun den ofdotz? Also dass du se enke sou kleng an an enk an d'Lut an d'Lut hëps du hupps dovunner. Oh, shit, dann. Oh, wie Du warst ein bisschen weit fort von mir. Ne? Okay. An ech kréien alles of. Ech hu mat dem Peeschte Shortcut. 6, ah, Moment. An ech kréien nach eng Green Shell of. Sollte man maachen, wou ech net d'Chance dofir hunn. Oder ofgeschoss, ja. Oh, dat war eng gutt, gutt zweet Kro nach vun him. War halt den SC. Also meng war net méi. Also, wir machen eine Scheiße. Oh. Ich konnte nicht viel mehr machen. Sorry, Sian. Okay, Problem. Ech krut duerch dem Nick seng äh, Mushrooms direkt nees de Boost eran. Ah, putain. Baby, here we go! Ah, fuck it. Was sag ich? Oh, oh, oh. Yes, komm mal, du willst noch üben. Oh, come on, Jungs. Also, dir, dir seht wirklich den Abschaum, den fucking Abschaum hier. Penner an dem. Nee. Ich konnte nicht kontrollieren. Brauch. Das fucking suckt mich, man. Nice. Alter. Kann's weitergehen. What? What? Ah, ich muss Lichtpunkt oder so, keine Ahnung. Äh. Präzis geschafft, Herr Röser. Hä? Die Präzis. Präzis, genau auch. Nëmme Su Ah. nëmme Geld am Kapp. Merci, merci, Monsieur. Ja, dat egal, wird lang mal bisschen Spaß hatte beim CW. Und net ze vill geraged hun hoffentlich ban, well War, war, Teammate, den Teammate bewusst. Dreier Queens cool mit Barlo Erik, du rennst mal Ster riit duerch mech. Ja, ech war do cross gefuer, Ja. sorry.